Deithor entry gate ahemphu Projen Rongpi pen dumper amalik atum along pen prank kachehang. Duarbagori 26 constituency keparlo jasemet Deithor Karbi Anglong entry gate along ke ke-ongdung dumper amalik atum entry gate amalik Projen Rongpi along pen keram pen loksi penang an agari ke kepapar. Lapen ajahak amalik atum ke achiklo si kachethik. Lapen ajahak atum ke ahopta si kachethik. Lasi kachethik setame ajir dingpikpiklo. Setame achiklo ahopta pardet ta apreng abang chipipedet. Lasi non gate along kasolaiji sungpik anlo. Lasi penang an akesung dolo. Lasi neli Deithor entry gate ahemphu Projen Rongpi pen choningrilo, prapjin pen prank nangchipi non lapen prank nangchethon non pusi kachiningri padopon. Tangte labangso aputhak arjupon sinang. News Desk Report, All India 24/7 News. Rongpi. Neli labangso a-gate kesolai penang an ajir keding dolong. Bonsitame local agari pen hamphang kisuman agari vang. Sitame kisuman ke aningkan, kisuman ke achiklo, kisuman ke ahopta, apot nelitum ta dak hamphang asong sitame konane asong asong kevang do, lahai aphan akatora do. Jongsi tangka poisa nelitum along hand to hand nangpilo tangte, nelitum ta 1-2 toka vet ta alanglitum aphan kachipidunji ajakong do. Bonsita non abang ke ne nemen dei, ne amuk Songja dei, ne amuk Rensing dei, amuk ne Dhonsagor dei, ne amuk dei pu ma nelitum abang ke kasolai abang akesung van do. Ne Projen Rongpi abang choningri abang ke anuttin ahemphu agari sitame je cash toka ketekangji aphansi neli ahin pen abang ke kachoningri kurvangthu pusi matha. Laso abang le kachebong kachingchek do nangji pu kali. Bonta nangmena nangmena chemathara laso a-case abang ke chipirep ta kemeji ma. Lanon kardom.